Genesis bung 8. Tuichim tawpna. Huan Pathianin Noa leh long sunga a kianga thilhing chiteng leh ganta om tengteng a thei gige a. Pathianin leitung ah huih a nungsak a, tui a hong dai panta hi. Tui thukpi nakte leh van tohlette hong kikhak ta ua, van akipan vuah leng theusak ahi ta. Lei akipan tui a kiam giaigiai a, ni 150 nungin tui hong tawm deuh ta a. A kha sagihna a ni 17 niin Ararat tangah a long a hong kinga hi. A kha 10na tanin tui a kiam giaigiai zel a, a kha 10na a ni 1 niin mualvumte a kimu ta hi. Ni 40 nungin hichi a hong hi a, Noa in a bawl long tohlet a hong ta hi. Va-ak khat a khahkhia a, leitung akipan tui a kan khit masiah huai va-ak a vial lenlen hi. Leitungah tui a tawm ta hia, tawm nailou chih theihna dingin vakhu khat a khahkhe nawn hi. Himahleh vakhu in tukna ding himhim a mu kei a, a kiangah longah a kik nawn a, tui lah leitung pumpi a om lai ngal a. Polam ah a khut a golhkhia a, long sungah a kiangah a na la lut nawn hi. Ni sagih dang a ngak lai a, long akipan vakhu a khahkhe nawn hi. Nitaklamin a kiangah vakhu a hong lut nawn a, ngaiin, a mukin olive nah khat a hon tuah hi. Noa in leitung ah tui a tawm ta chih a thei ta hi. Ni sagih dang a ngak nawn a, vakhu a khahkhe nawn a, a kiangah hong kik nawn kei hi. Huan hichi a hong hi a, a kum 601na, a kha 1na, a ni 1 niin leitung akipan tui a kang ta hi. Noa in long khuhna a koihsuan a, a en a, ngaiin, leitung a hul ta hi. A kha 2na, a ni 27 niin leitung a hul ta hi. Pathianin Noa kiangah thu a gen a, long akipan nang pawt inla, na zi leh na tapate leh na tapate zite leng na kiangah pawt uhen. Sa tengteng lakah thilhing chiteng, na ompihte, vasate, gante, leitung a bokvak a pai ganhing chitengte toh na kiangah pikhia in. Leitung ah chi phatak a chi tampi suanga a hong pun theihna ding un, a chi hi. Noa a pawt a, a tapate leh a zi leh a tapate zi leng a kiangah a pawt uhi. Sa chiteng, ganhing chiteng, vasa chiteng, leitunga tang thei peuhmahte amau chi omdan dungzui zelin long akipan a pawt ta uhi. Noa kithoihna. Noa in Toupa adingin maitam a doh a, sa siang chiteng laka vasa siang chiteng lak akipan a la a, maitam ah halmang pumpiaknate a lan ta hi. Toupan huai gim namtui a za a, Toupan a lungsimin, mite ziakin leitung ka hamsiat nawn kei ding, mite lungsim ngaihtuahnate leh mite ngaihtuahnate, mite lungsim ngaihtuahnate lah tuailai ahih akipan gilou ahi ngal ua. Tua ka gawt bangin thilhing chiteng leng ka gawt nawn kei ding. Leitung a om lai teng, buhtuh leh buhlakte, khovot leh kholumte, nipi leh phalbite, sun leh zante a bei kei ding, a chi hi.